Hoda usri klaijak lukurokno chuba churunani bagai biskango faimani nungjago Rotaract club no tran nishimi chenge ri-chum bagwirwkha sagnai kolmungte dalbidar samungbo tangni bisingti hoda usri klaijak obhai lukurokno chubalai tongo Rotaract club of Agartala chasalo khwaisa kamnok road by khobjak amchayo obhai no kaisa hodani samungbo tang panda songsai rekha Rotaract club of Agartala chasalo khwaisa kamnok by khobjak amchaini 50 jona krei lukurokni bisingo masing jorani ri-chum bagwirwkha nugjaka asani pandao faimanjak faikya mothani achukphang manik shankar das achukphang odamai chakraborty mungganang rung phwrwngnai molai chakraborty tei rupanjan chakraborty akosong amothani bisingti hodani usli klaijak lukurokno chubamung rani bagino koimung khlaika mothani achukphang bureau report kokkhorang